Pamiarsa, Dinas Perhubungan Kabupaten Badung ngejangkepin samian wewidangan pariwisata ring Gumi Kris antuk lampu penerangan jalan. Utsaha puniki matetujon sajeroning nambakin kriminalitas. Program puniki sampun ngranjing ring tender pengadaan antuk layanan pengadaan elektronik Kabupaten Badung ring anggaran kantos 4,5 miliar. Kepala Dinas Perhubungan Badung Anak Agung Ngurah Rai Yuda Dharma matutang pamargin tender pengadaan lampu penerangan jalan ring wewidangan pariwisata sane wenten ring Kabupaten Badung. Paiketanipun sampun ngentosin lampu sane usak, pamekas sane wenten ring destinasi wisata miwah margi nuju wisata irika. Wewidangan sane kaurati inggih punika Kuta, Kuta Selatan, miwah Uluwatu. Samian LPJ sane pacang kapasang nganggen lampu LED, mangda sayan galang. Ring Jalan Bypass Ngurah Rai taler kagentosin, ngawit Patung Dewa Ruci nuju Underpass Ngurah Rai. Anggaran 4,5 miliar inucap pinaka anggaran belanja barang kemanten, sakadi lampu kabel, otomatis lampu miwah sane tiosan, raris antuk pemasangan kalaksanayang olih tim teknis saking Dinas Perhubungan Kabupaten Badung. Parwata Bali Post nguningayang.